Шупашкарти япӑх куракансен Толстой ячӗллӗ библиотеки 40 ҫул ытла ӗнтӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Паян унта ҫамрӑк библиотекарьсем ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Вулавӑша сусӑрсемшӗн меллӗрех тумалли майсене тишкерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре те начар куракансемпе сусӑр ҫынсен пурнӑҫне меллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Толстой ячӗллӗ библиотека ӗҫченӗ Ольга Соколова студентсене тата ытти библиотека ӗҫченӗсене хальхи вӑхӑтри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗ, ятарлӑ презентаци ирттерчӗ. Ҫак техникӑна, ятарлӑ техникӑна илме государство пирӗн, пирӗн чӑваш правительстви кӑҫал пире ятарлӑ субсиди панӑ миллион та 200 000 тенкӗ. Ҫак укҫапа эпир кӗнекесем илме палӑртатпӑр, техника илме палӑртатпӑр, ятарлӑ техника. Ҫак аппаратурӑна туяннӑ хыҫҫӑн библиотека ӗҫченӗсем хӑйсемех суккӑрсем валли ку е вӑл документа пичетлеме пултараҫҫӗ. Кӑҫал кунта таврапӗлӳ литературине Брайль шрифчӗпе кӑларма пуҫланӑ. Ятарлӑ принтер пӗрререн пуҫласа 16 пӑнчӑллӑ саспаллисене пӗр самантрах пичетлет. Тин пиҫсе ҫитнӗ кӗнекесене суккӑрсем ҫӑмӑллӑн вулаҫҫӗ. Пӳрнесемпе тирпейлӗн пӑнчӑсене туйса хамӑр тавралӑх историпе паллашаҫҫӗ. Начар куракансем валли вара электронлӑ лупа туяннӑ. Ҫӗнӗлӗхпе усӑ курса вӗтӗ саспаллисемпе пичетленӗ кӗнекесене те вулама пулать. Чи малтан кӗнекене меле вырнаҫтармалла. Унтан кустӑрмисене куҫарса тата тӳмесем ҫине пусса сас паллисене экран ҫинче курма пулать. Унсӑр пуҫне библиотекӑра калаҫакан кӗнекесем пур. Ятарлӑ пӳлӗмри ҫӳлӗксем ҫинче аудиокассетӑсенчен пуҫласа дисксем таран вырнаҫтарса хунӑ. Халӗ вулакансем флешкӑсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсене вуламашкӑн тифло флешплеер уйӑрса панӑ. Чӑваш Республикинчи Лев Николаевич Толстой ячӗпе хисепленекен куҫ курманнисен ятарлӑ библиотекинче 2013 ҫулхи апрель уйӑхӗнче ҫырса хатӗрленӗ. Вулаканӗ Владимир Сурков. Кӗнекесене вулама питӗ юрататӑп. Кунта ҫӳретӗп час-часах. Кунта питӗ лайӑх работниксем, питӗ внимательный, питӗ пире хисеплеҫҫӗ. Питӗ лайӑх работниксем кунта. Вот. Апат пӗҫеретни, урай ҫӑватни, ҫыхатни, унта мӗн тӑватни и пӗр вӑхӑтла ҫав кӗнекесене вулама юрать. Ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ курса сусӑрсем те тулли пурнӑҫпа пурӑнма, тивӗҫлӗ пӗлӳ илме, тавра курӑмне аталантарма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Александр Петров.